Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni inu nonse kulikonse kumene muli pano patiyankhuleni Ambuye lero pa 5 December 2025 lomwe ndi lachisanu. Popitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu mu nyengo imeneyi ya Adventi. Mawu athu a tsiku la lero mawu yamba akuchokera buku la mprofeti Yesaya. Yesaya mutu 29 ndi 117 kulekeza ndi 124. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Benito Kazika kuchokera ku St. Martin de Porres, Dedza Parish mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Mateyo. Mateyo mutu 9 kuyambira ndi 27 kulekeza ndi 31. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Queen of Heaven Sharp Valley Parish mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Chauta akuti, pajatu pakangopita kanthawi, nkhalango ya Lebanoni idzasanduka munda wachonde, ndipo munda wachonde udzasanduka nkhalango. Tsiku limenelo agonthi adzamva mawu a m'buku, ndipo anthu akhungu amene ankakhala mu mdima adzapenya. Anthu odzichepetsa adzakhalanso ndi chimwemwe mwachauta, ndipo anthu osauka adzakondwa chifukwa cha Woyera uja wa Israeli. Koma ankhanza adzatheratu, onseka zawo adzazimirira, ndipo opendekera ku zoyipa adzawonongedwa. Mulungu adzalanga anthu osinjirira anzawo, ndiponso ophophonyetsa anthu ozengedwa mlandu. Adzalanganso amene amapereka umboni wonama, kuti anzawo osalakwa asaweruzidwe molungama. Motero tsono chauta, Mulungu wa Israeli, amene adapulumutsa Abrahamu pa mavuto, akunena kuti, anthu anga sadzanyozedwanso, nkhope zawo sizidzagwanso ndi manyazi. Iwo ndiye kuti ana awo akadzaona zimene ndidachita ine pakati pawo, adzatamanda dzina langa loyera. Adzazindikira kuyera kwake kwa Woyera uja wa Yakobo, ndipo adzachita naye mantha Mulungu wa Israeli. Anthu opusa adzapeza nzeru, onyinyirika adzavomera malangizo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mthenga woyera mungadalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo pamene Yesu ankachoka kumeneko, anthu awiri akhungu adamutsatira, ankafuwula kuti, enu mwana wa Davide, mutichitire chifundo. Yesu atalowa m'nyumba, akhungu aja adadzamupeza iye nkuwafunsa kuti, kodi mukukhulupirira kuti ndingathe kuchita zimenezi? Iwo adati, inde Ambuye. Apo Yesu adakhudza maso awo nati, zikuchitikireni monga momwe mwakhulupiriramo. Pamenepo maso awo adaphenyuka. Tsono Yesu adawalamula mwamphamvu kuti, wina aliyense asadziwetu zimenezi. Koma iwo adachoka pamenepo nkumakawanditsa mbiri yake kudera lonselo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Chikhulupiriro.
chikhulupiriro ndiye nkhani imene tikupatsidwaso pa tsiku la lero lachisanu pa 5 December 2025. Tikamawerenga buku lathu la Heberi limatanthauzira nkhani ya chikhulupiriro kuti ndiye kusakayika pa zinthu zilizonse angakhale zimene sitinazione ndi maso athu. Kusakayika ndi kuzindikira kuti zinthu zimenezo zilipo ndithu, zichitika ndithu, nzochitika ndithu. Ndipo tikamakhala moyo uno, zonse zimene timakhala tikuchita ingati ife anthu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, timaona sonena kuti zimazungulira ndi kutsamira pa chikhulupiriro. Tikakamba pamene tikutsanzikana ukagona, timapatsana mawu ndithu, tiona naso mawa. Tikukhulupirira kuti tidzuka, Ambuye Mulungu atidzutsanso ndi moyo. Komanso tikamakamba za zintchito zathu zosiyanasiyana, kaya ndi ulimi umene timadalira mu chikhulupiriro, mabizinesi athu amene ndi chikhulupiriro chokhachokha. Zambiri zimene timakhala tikuchita moyo wathu zimatsamira pa chikhulupiriro. Tikakwera galimoto, basi, kupita pa ulendo, timakhulupirira kuti tikafika ndithu ndi chikhulupiriro chimene chimayendetsa umoyo wathu. Ndipo china chilichonse chitsamira pa chikhulupirirocho. Motero tiona mphamvu ya chikhulupiriro mmoyo wathu. Ndipo ndi mphamvu imeneyo tsopano imene Ambuye Mulungu lero atibweretsera. Koma kutibweretsera nkhani imene kapena za chikhulupiriro chimenechi pakutipatsanso anthu awiri awa akhungu amene akubwera pamaso pa Ambuye Mulungu pa Yesu Khristu namafuwula, Yesu Khristu mwana wa Davide tichitireni chifundo, mwana wa Davide tichitireni chifundo. Ndipo funso limene Ambuye Yesu ali kufunsa kwambiri zedi, kodi mukukhulupirira kuti ndingathe kuchita zimenezi? Kodi mukukhulupirira kuti ndingathe kuchita zimenezi? Ndimafuna pamenepa tonse tibweretsepo matenda athu, tibweretsepo nkhawa zathu, tibweretsepo zosowa zathu ndi zofuna za mtima wathu. Talakalaka ndi kufunafuna zambiri, ndipo tikadafunafuna zochuluka mmoyo wathu. Tikupempha ndipo takhala tikupempha zochuluka mmoyo wathu. Ndipo tidzafunafunabe zambiri mmoyo wathu. Ndiye Ambuye Mulungu lero pakutipatsa anthu awiri awa akutipatsanso funso. Kodi ukukhulupirira kuti ndingathe kukuchitira zimene ukuzisowazo? Kodi ukukhulupirira? Sindikutanthauza kuti simumapemphera, kapena simumakwera mapere, simumatani zindeze, ayi. Koma tionanso tsopano kunena kuti pamene anali kukambirana ndi anthu aja, Khristu mwini wakeyo adachita zimene anthu aja anali kufuna potengera chikhulupiriro chawo. Ndipo adawayankha mwamphamvu, zikuchitikireni monga momwe mwakhulupiriramo. Zikuchitikireni monga momwe mwakhulupiriramo. Pena pamene makhala ndikumadzifunsa kuti kodi ndi chifukwa chani zinthu zina timaona ngati kuti zikulephera. Kodi ndi muyeso wa chikhulupiriro changa chimene ndili nacho pa zinthu zimene ndikupempha? Kodi ndi mulingo wa chikhulupiriro changa pa zimene ndimalakalaka kuti zindichitikire? Ndiye apa Ambuye Mulungu akutsindika kwambiri zedi kuti zina zonsezo ndi zotheka, koma zitengera chikhulupiriro chimene muli nacho. Tikamalandira Ukaristiya tsiku ndi tsiku kubwera, timazindikira kuti tikulandira Khristu mwini wake, ndipo timazindikira kuti tikulandira Iye amene angathe kutithandiza mmoyo wathu. Aliyense angoyesa chikhulupiriro chake mu Ukaristiya. Kuti ndalandira Ukaristiya uja, ndimakhulupiriradi kuti ndalandira Yesu Khristu. Timakhala timabweretsa madzi odalitsa ndi zina zotero. Abambo dalitseni, abambo mwakuti. Kodi akatipempherera ndi kutidalitsa danthu, timakhulupirira kuti zathekadi zinthuzi. Nanga timakhulupirira kuti zathekadi ndalandira Ukaristiya, ndi chifukwa chani timathawanso kukambanso zinthu zina.
mulingo kapena muyeso wa chikhulupiriro chimene ife tili nacho. Ndakunena zikuchitikireni monga mmene mwakhulupiriramo, the level of our faith. Zikuchitikireni monga mmene mwakhulupiriramo. Apa tipemphera limodzi nthawi chimuno, tiyimba malilime limodzi pano, koma tikangozungulira takazitsekeranso pena, tazemberanso pena, tapita pena, kanakonda pa tsiku la lero ife tonse tisinkhesinkhe pa nkhani imeneyi ya chikhulupiriro. Ndipo tipempha Ambuye Mulungu kuti atiwonjezere chikhulupiriro. Pakuti pakukhala ndi chikhulupiriro mwa Ambuye athu Yesu Khristu tidzapata zosowa za moyo wathu. Pakukhala okhazika pa Yesu Khristu tidzalandira zazosowa zonse za moyo wathu. Ambuye Mulungu atidalitse ife tonse, kutitsogolera ife tonse kuti tilimbe ndi kupirira mu chikhulupiriro chathu. Amen.